Kakanak lain oke bemanja-manja, bah nukar mainan, bah nukar ini nukar itu, nukar kai, bah nukar kai jinya anak kai apa toh ja adalah kobah ja kai nang kawa dimakan kai apa leh ja kai tahu lah pian kai nang kawa dimakan kai apa ya dia tahu kayu pok kakanak kan bisa nyembet kayu kai apa yo kayu pok bah nukar kayu pok nukai kayu pok bah nah tuh kai nang kawa dimakan kayu pok kayu pok amun kai nang pangulir pan apa ya kai nang pangulir apa ya kai dahulu pangulir lah lo kada masuk itu kai nang pangulir tuh kaina kita ke majelisan yuk kaina kawin lagi yuk kaina nah itu kaina tuh pangulir karena kaina kai apa nang pangulir kaina nah itu apanya beb kai nang karas napa ya kai nang karas napa ya jadi jar Habib Anis kai nang karas napa ya kaijong jar ngarang lalu aksaranya di kakana akan sidin lagi model kayak baca wadduhe jadi kai apa aja nang karas ya kai jong aja la ilaha illallah nangka apa yo nang paling nyaman ya nangka apa ya nangka apa ya nangka jong han mau paksa ku ang sule Timas memulai ini maaf netizen lah Habib Anis mulai tadi ulun gak ada la ilaha illallah napa toh ini termasuk bagian yang tidak baik pang ini sebenarnya kada boleh pang disambat cuma udah tersambat tadi dah kawai tapi orang Indonesia ada tahu juga di orang Jakarta ada tahu di Kajong nyalah tahu lah orang Jakarta Kajong asa kada depang mana-mana ada tahu orang tuh bahasa kita gitu la ilaha illallah lapar jadi nabi kita nih kadada tempat untuk bermanja-manja tuh dada lain kayak kekanakan kita ma entah wet bah nukar mainan ma nukar sapida beces ma nukar ini bah nukar itu anak papi anak mami itu kita anak papi anak mami manja tapi lihat Nabi Muhammad bagaimana Allah menguji nabinya saat masa-masa kecil itu ujian yang kada ringan loh itu ujian berat bagaimana saat umur perlunya kasih sayang di situ Nabi tidak ada yang menyayangi dari kedua orang tua beliau berat orang lain beisi mama abah Nabi tidak ada lalu beisi mama abah. Coba bayangkan andai kita di posisi Nabi Muhammad yatim bahkan kita menyambat yatim piatu bauma kada baabah kada ayo itu Nabi kita berat ujiannya sambatannya itu ya yatim tapi adakah lagi nang yatim pada orang nang mati mama abah ya ada jar pepatah Arab napa laisal jamalu bi aswabin tuzayyinuna innal jamala jamalul ilmi wal adabi walaisal yatimu man mata waliduhu wa innal yatima yatimul ilmi wal adabi nah itu paling yatim data laisal jamalu bi aswabin tuzayyinuna tidaklah yang dinamakan kecantikan itu karena disebabkan pakaian yang memoles batang tubuhnya bukan itu namanya kecantikan wa innal jamala jamalul ilmi wal adabi ngarannya kabungasan nang sebujurnya orang tuba ilmu orang tuba adab itu nang paling bungas walaisal yatimu man mata waliduhu bukan yang dinamakan anak yatim nang wafat abahnya wafat orang tuanya wa innal yatima yatimul ilmi wal adabi sebenar-benarnya yatim orang nang kadaba ilmu dan kadaba adab itu nang paling yatim. Oke, orang nang kadaba mama abah dipadahkan yatim, tapi orang nang kadaba ilmu kadaba adab itu lebih yatim daripada anak yatim. Paham kah? Hakon lebih jadi yatim umuran. Nah, beilmu kada bungul hidup.
maka sudah bungol kalakuan membalah pulang tak kumpul. Jangan kita nangka itu. Makanya hidup ini ambil warisan Nabi Muhammad supaya kita hidup jangan bungol. Bila kita hidup bungol kada nyaman, apalagi hidup kada beadab dimusuhi orang kada ketuju karena kita kada beadab. Dah kembali ke kisah Nabi. Nabi jadi yatim, tidak ada tempat untuk mengadu, langsung Nabi itu dididik oleh Allah. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Tuhan melajari aku adab, Nabi. Tuhanku mengajarkan aku adab sehingga aku bisa menjadi orang yang paling beradab. Mulai lagi halus, ka abah lama adu, abah dada. Ka mama lama adu, mama dada. Ka mana ma adu? Langsung ke Allah. Bila ada masalah langsung ya Allah. Bila ada masalah ya Allah. Bila ada masalah ya Allah. Itu pendidikan dari Allah. Berat ujiannya bagi Nabi, tapi di balik ujian itu ternyata Nabi kita dididik untuk dikuatkan tauhid oleh Allah. Berat ujian sidin, tapi di balik itu tauhid Nabi kuat. Kuat tauhid Nabi. Hendak basarahwan abah dada. Hendak basarah ba'adu-aduan mama dada. Maka Nabi langsung ba'adu-adu lawan Allah. Pelajaran kesan kita beritaan. Supaya bila ada masalah tuh ma'adunya lawan Allah. Tengah malam adukan masalahmu di sajadahmu, bukan kau adukan masalahmu dengan tetanggamu, karena tidak semua orang yang kau ceritakan kehidupanmu ia akan senang dengan ceritamu. Justru bisa sebaliknya, kau bercerita tentang kehidupanmu, justru itu jadi bumerang orang lain untuk menjelek-jelekkanmu. Dan hari talinga biniannya, jangan terlalu berkisah ke orang. Bahasa orang bahari, biar bungkas di parut, asal jangan bungkas di muntong. Masalah kita dalam rumah jangan disambat ke orang. Ini habis nang ratik-ratik kalambu dikisahkan ke tetangga. Aku kam kada kisah laki kutum muar bener, aku hanya aram, aku bebaya berabah sudah dicucol. Itu dikisahkan ke orang, bungol. Itu kisah di kalambu, jangan dikisahkan ke tetangga. Malah tetangga ini bukan mendengarkan tuh bukan untuk memberikan jalan keluar, malah jadi bahan jelek-jelekannya. Nah, kayaknya bepandir ke kawannya ke sana, kamu tahulah bini tuh laki si anu tuh. Bininya tuh nasib aja bang tapa laki gitu kan. Bebaya barabah cucolnya laki, bebaya barabah cucolnya. Ih cucok kayaknya jadi seikong anak aja keluar saben tahun seikong. Han lalu bepanjang pandir, baguslah. Gara-gara saurang ngisahi ke orang. Coba muntong tuh dijahit. Maksud dijahit tuh tutup rapat-rapat. Muntong tuh tutup rapat-rapat, jangan dibuka. Kayak itu orang. Nah makanya ada ulama kita tuh berucap kata-katanya tuh pian banyak huruf fa. Nah ulun cariakanlah, ulun nih kada hafal juga. Tulisannya tuh banyak huruf fa. Ujar ulama kita nih berucap khairun nas man kaffa fakkahu wa fakka kaffahu wa syarrun nas man fakka fakkahu wa kaffa kaffahu. Kawala biar martikan ta ulun jinyanyok. Sebaik-baik orang itu adalah orang yang bisa jaga muntungnya dan ketujuh membuka tangannya. Buka tangan itu maksudnya panulungan. Sejelek-jelek manusia orang yang ketujuh membuka muntungnya, tapi ketujuh menutup tangannya. Muntung bebukaan terus, tangan ditutup terus, tuh nusia kada baik. Muntung calungap gini orang kada bisa. Menyambati pak iyanya manggini kada bisa, tapi mahapak pak iyanya hah aja kakak itu hah mahina orang pak iyanya seakan-akan inya loh yang paling baik, seakan-akan di dunia ini kada ada lagi yang paling baik kecuali inya. Naudzubillahi min dzalik. Itu orang kada baik. Orang yang baik itu menjaga muntung, tangan bebukaan. Muntung betutup, tangan bebuka. Muntung pamandiran bejaga, tangan ketujuh menolong. Kayak itu orang yang bagus tuh kayak itu. Nah jadi kita belajar hidup nih lah, jangan sampai terlalu banyak bagai sahuan orang. Diarit pian, diarit sorangan.
ulun jujur aja pian, ulun nih